Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro, teman-teman semuanya. Kita mancing lagi nih di Bagan Jembat, Bapak Marso, bareng bocil. Oi, cik, Mas Bro kita tuh. Wih, bos. Ya, oke, bocil. Oke lah, spotnya bos. Mantap nih, mudah-mudahan ada babon naik. Oke, kita lanjut. Aduh, udang hidup. Aduh. Oh. Aduh, mau udang. Oke, Mas Bro, tunggu samran, siapa tahu babon. Strek.
Nyangkut bos. Hah? Siswe. Bos. Hai. Ya. Tuh. Ulur eta. Hai. Laris. Tadi ya, ulur. Oh, Bang Laris. Anakan ikan ini. Oh nih. Ikan miskin. Lumayan ini goreng garing. Alhamdulillah ada non, ada pergerakan. Ini emaknya pulaunya. Betul. Lumayan Bang Laris. Mana ya? Oh, ada bekali. Puro. Oke, biar nama tenang baik. Nanti mama sama ayah aja dapat ikan ya. Udah. Laris. Ayah lain. Tuh, ikan Perahu pada lewat mas bro. ikan. Itu ikan yang dekat bendera.
pada mati. Tunggu strike mas bro.